Sob ke Isor laga morom salam janai di ase. Ami khan etia gana kuribole toh yate fasting hua khan ase, takat bi olop komti hobo pare. Le ami khan laga awaz ke apuni khan nahuni kene gana laga meaning toh hunai dibole mon jai. Aru etu gana toh ami khan kuribole mon ja toh Matthew 11:28 laga toh ase, tate base kuri kene kobole ase. Praise the Lord.